Mālō ʻetau lava ki he ʻaho fakakoloa ko eni ko e Sāpate hono ua ʻo ʻAokosi 2020. Ko au Faifekau Kalesita ʻUluʻave Tuifua pea ʻoku ou talitali kimoutolu, setuata, ongo setuata mālōlō, siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Nouti, ki heʻetau houa malanga ʻo e Sāpate eni, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe Lavaka Malakai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e kau tāpuaki moʻui ʻoku tau kei ʻinasi ai mo hotau ngaahi fāmili, neongo fuoloa ʻetau taʻefeʻiloaki, ka ʻoku tau feongoʻaki pē ʻoku tau kei ʻinasi he tāpuaki moʻui ʻa e ʻOtua. Ko ia ke tau kau fakataha ʻi he lotu pea mo e hū, ʻi he ʻaho ko eni pea mo e loto fakafetaʻi. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni, hāʻele mai mo māfimafi ʻa e ivi ho kelesi. ʻOku ui kitautolu ʻi he kamataʻanga ʻo e māhina foʻou ko eni pea mo e Siate Folau, ke tau ʻunu ke ofi, pea fua hotau kolosi ʻo hangē ha mateaki. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻafeitaulalo ka ke hifo ʻo takaua mo sevāniti ʻi he fakahoko ʻa e koloa folofola ki ho kakai. Fakaʻatā homau ʻatamai ke mau mahinoʻi hoʻo fekau. Ke hoko homau loto ʻo hangē ko e kelekele hono fā, ke tō ki ai ʻa e pulopula pea mo e folofola. Ke hoko ia ko e tāpuaki ki ho siasi. Hangai fofonga mai ā ʻe ʻOtua, ʻafeitaulalo ki heʻemau fakafeangai ʻoku fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻofa. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e ʻunivēsi ko eni. Talu pē mei he kamataʻanga ʻo e ʻunivēsi ko eni, pea mo e fatu ʻaki ʻa e ʻelito pea mo e uho ʻo e ʻAfiona ko e ʻofa. Pea ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai hū mataniu. ʻOfa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻofa tuʻungaʻa. Pea ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke ka ʻanga ia ʻi ha taimi. Pea ʻikai ngata ai ʻe ʻOtua, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku aʻu mai kiate kimautolu ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke fakamatalaʻaki ʻa e ʻofa aʻu mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko e ʻofa ko ia, naʻe lolotonga pē ʻemau anuanu ʻi he faingataʻa, kae ʻumaʻā ʻa e hanga homau loto mo homau laumālie ki he mate mo e malaʻia taʻengata. Kae feilaulau ʻe he ʻAfiona ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke hifo mai ke ʻai kakano ʻi homau tatau ʻia Sīsū Kalaisi, ke ke pekia he funga kolosi, kae lava ai ke fakamaʻa ai kimautolu pea mei he ngaahi angahala ʻo e ʻunivēsi ko eni. ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo e tokaimaʻananga. He ʻoku ʻikai puli pe unga ha meʻa ʻe taha he ʻunivēsi ko eni ke hangai fofonga mai ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau tuʻu pea mo ʻemau tangutu. Pea ʻikai ngata ai ʻemau ngaahi fakakaukau he lolotonga ni, kae ʻumaʻā ʻemau ngaahi fakakaukau ki he kahaʻu. Kuo loa ka liu ʻa hono tokaimaʻananga ʻe he ʻAfiona. He ko koe ia naʻa ke ngaohi kimautolu pea mei he efu ʻo e kelekele, pea naʻa ke mānava ki he meʻa efu ʻo ʻi ai ʻa kimautolu e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e moʻoni moʻoni ʻOtua he ʻoku ʻikai puli pe unga ha meʻa ʻe taha ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. Kapau te mau ʻalu ki lalo fonua, ko koe naʻa ke ʻi ai. Kapau te mau ʻai kapakau, te mau puna ki he ngaahi ngatangataʻanga ʻo māmani, ko koe ia ʻoku ke ʻi ai. Ka tuku pē muʻa ʻOtua ke mau ʻiloʻi fakapapau ʻa e ʻunivēsi ko eni pea mo e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni, ko e fakatupu ia pea mo e ngaohi ʻe he ʻAfiona. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu ʻi he ngaahi koloa pea mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui. Mau ʻinasi ai ʻaho pea mo e pō. Pea mau ʻilo fakapapau ko e fou taha e ngaahi lelei ko ia ko e fou pea mei he ʻAfiona. Pea mau fakamālō atu ai ʻOtua he tauhi lelei ʻa hoʻo ʻAfio. He ʻoku na pangapanga mālie e meʻa kotoa pē, pea ʻoku kakato, pea ʻikai ngata ai ʻa e falō mai ʻa e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ke fakakoloaʻi ʻaki ʻa e ʻunivēsi ko eni. Pea mau ʻilo fakapapau ai ʻa e koloa pea mo e tauhi lelei ʻa e ʻAfiona. ʻOku tonga lingolingo ʻa e melino ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he koloa pea mo e tāpuaki siʻomau ngaahi fāmili. ʻOtua, mau fakamālō atu he mau paʻanga. Mau fakamālō atu he mau nofoʻanga ʻoku mau nofo ai. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi meʻalele ʻoku mau fononga holo ʻi ai. Kae ʻumaʻā e tāpuaki ʻo e fānau pea mo e fanga mokopuna, pea mo e ngaahi lelei kotoa pē he ʻunivēsi ko eni. Mau ʻilo fakapapau ko e fou taha ʻa e ngaahi lelei ko ia fou pea mei he ʻAfiona. Pea mau fakamālō atu ai ʻe ʻOtua kei foaki lelei, lava lelei ʻo feau ʻemau ngaahi fiemaʻu, totongi ʻemau ngaahi pila, pea ʻikai ngata ai ʻe ʻOtua, mākona pē siʻomau ngaahi fāmili, ko e tauhi lelei ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakafetaʻi atu ʻa e tauhi lelei ʻa e ʻAfiona, hā ia ʻi he potungāue ko eni. Kei laumālie pē ʻa ʻEiki ʻEtani, kae ʻumaʻā ko e Fuifuilupe Loto Palasi. Lelei pē ʻa Potuʻihuo, kae ʻumaʻā e kau matāpule. Ka ʻoku lelei pē ʻa e fineʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono fāmili. Ka pehē ki he setuata, kae ʻumaʻā e ongo setuata mālōlō, ka pehē ki he ngaahi fāmili ʻo e siasi. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai ha faingataʻa ʻe hoko, pea ʻoku ʻikai ha mamahi ʻe ongona, ʻI he tapa ʻe fā ʻo e tuliki ʻo e potungāue ko eni, neongo ʻoku tō ʻa e mahaki fakaʻauha ʻi he funga ʻo e fonua, ka ʻoku kei hao pē ʻa e fungavaka ho lotu, koeʻuhi ko koe ia ko e Tokaimaʻananga, ko koe ia ko e Toketā Lahi. Pea ʻikai ngata ai ʻe ʻOtua, ʻa e aʻu mai ʻa e fai fakamoʻui ki he ngaahi fāmili ʻo e Siasi, pea ʻoku mau taʻimālie ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu, ʻoku kei ʻomi pē ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona, ke kei fai pē hono malangaʻi, lolotonga ʻoku tāpuni e ngaahi falelotu, koeʻuhi ko e fokoutua kuo hoko. Ka kuo hoko ʻa e tekinolosia, kae ʻumaʻā e poto ʻa e ʻAfiona, naʻa ke fakakoloa ki he faʻahinga ʻo e tangata, ke aʻu atu ai ʻa e folofola ʻa Hoʻo ʻAfio ʻi he Facebook kae ʻumaʻā YouTube, ke fakakoloa ʻaki ʻa hono talaki ʻa e malanga ʻa e ʻAfiona. Meʻa pē ʻoku mau hanga atu ʻe ʻOtua, mau fakafetaʻi pē ʻe ʻOtua ke kei hoko mai e Laumālie Hoʻo ʻAfio, ke kei fakahoko pē ʻa e ongoongolelei ʻa Hoʻo ʻAfio, pea mo hono malangaʻi, koeʻuhi ke aʻu atu ʻa e folofola Hoʻo ʻAfio ki he tapa kotoa pē ʻo māmani mo kinautolu ʻoku nau ʻi ai, ke nau fanongoa ʻa e folofola Hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu he tauhi lelei ʻa e ʻAfiona, kuo ke fakakoloa ʻaki kimautolu, talu pē mei he tāpuni ʻa e maʻuʻanga kelesi ʻo e ngaahi falelotu kae ʻumaʻā e ngaahi siasi, pea mo ʻemau talangofua pē ki he puleʻanga kae ʻumaʻā e Potungāue Moʻui, kae ʻumaʻā e fonua, ke taʻotaʻofi ʻaki ʻa e faingataʻa ko eni ʻoku hoko ʻe ʻOtua. Ka mau ʻilo fakapapau ko e aʻu mai ʻa e kelesi, pea mo e tāpuaki ʻa Hoʻo ʻAfio, ko ia ia e nongaʻanga, ko ia ia e fiemālie ʻa homau loto mo homau laumālie, ʻa ʻemau fanongo ki he fetukutuku ʻa e mate, pea mo e ʻalu pē ki ʻolunga ʻa e lahi ʻo kinautolu ʻoku maʻu he fokoutua ko eni. Ka mau taʻimālie pē ʻOtua he kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e fungavaka ʻa ho siasi, pea mo e fungavaka ʻa ho lotu, pea mo e siasi ʻo Nōuti, ʻoku kei hā ai pē ʻa e melino pea mo e tauhi lelei ʻa Hoʻo ʻAfio. Pea ko ia ia ʻoku fiefia ai ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi ke fai atu ha fakamālō kiate koe. Mālō hoʻo tauhi, pea mālō hoʻo tokanga, pea mālō hoʻo ʻofa. Ko ia ia ʻoku mau taʻimālie ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOtua, ʻoku mau hū ʻaki atu, pea mo mau kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona ha ngaahi ʻulungaanga ʻoku ʻikai feʻunga mo taau pea mo e finangalo Hoʻo ʻAfio, kae ʻumaʻā e tauhi homau kaungā moʻui. Mau kole ke ke fakamolemoleʻi ange kimautolu ʻa ʻemau tōtōʻohi ke mau tui ki he ʻAlo ʻo e ʻAfiona, naʻa ke hoko mai ki ho ʻapi tonu, ka naʻe ʻikai te mau tali koe. Pea naʻe ʻikai naʻa ke hoko mai pea mo e maama ka mau kei lata pē ki he fakapoʻuli. Pea ʻikai ngata ai ʻa e ʻave ʻa homau loto ki he ngaahi koloa ʻo e ʻunivēsi ko eni pea mo hono ngaahi fakaʻofoʻofa, ka ʻikai te mau tuitala ki he ngaahi akonaki, ngaahi fakamoʻui mahaki, pea mo e ngaahi malanga ʻa e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai ʻe ʻOtua, kuo kato kātoi ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, pea kuo hiki tohi ʻi he Tohi Tapu, he naʻa ke fakamānava kinautolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke hiki ʻa e fai fakamoʻui ʻa Hoʻo ʻAfio he Tohi Tapu, pea mau lau ai, pea mau lotu maʻu pē, pea mau tupu pē mei he kelesi ki he kelesi. Pea mau hū tōtōaki atu, pea mo ʻemau kole fakamolemole atu ʻe ʻOtua, ʻa ʻemau tōtōʻohi ke tui ki he ʻAfiona. Pea mo ʻemau ʻāʻāmio ke fai pē ki homau loto, mo e meʻa ʻoku anga ki ai ʻemau fakakaukau mo ʻemau moʻui. Ka ʻikai pē ha liuanga ke tuku homau loto mo homau poto, kae peluki homau tui, mo homau loto mo homau laumālie ke falala ki he ʻAfiona. Ka mau hū tōtōaki atu he pekia tātuʻotaha naʻe fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ke pekia he funga kolosi, kae lava ai ke fakamaʻa ʻemau ngaahi hia. Pea mau kaungā kau fakataha ai mo ʻemau hū tōtōaki atu, ke ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu, ko ʻemau hūfia atu ʻa e potungāue ko eni, pea mo e ngaahi vīsone ʻa e siasi, ke kau mai e Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfio. Fakafou mai he pīsope, kau mai e kau pule fakavahe, ʻa e kau faifekau, kau mai e ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa pē. Ha taimi ʻe ʻi ai ha faingamālie ke fakaava ai e ngaahi matapā ʻo e ngaahi falelotu, ke hoko atu ai ʻa hono malangaʻi ʻa e folofola ʻa Hoʻo ʻAfio. Ka mau fakafetaʻi pē ʻOtua, ʻoku hoko pē homau ngaahi loto fale ko e ngaahi siasi ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku hoko pē ʻa e tamai pea mo e faʻē ko e kau faifekau ia he ngaahi fāmili. Pea ʻoku hoko ʻa e toenga ʻo e fānau mo kinautolu ʻoku nofo he ngaahi fāmili ko e ngaahi mēmipa moʻui kinautolu ʻo e ngaahi siasi ʻo e ngaahi fāmili. Pea mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, he kuo aʻu ʻa e lotu faka-Kalisitiane ke kamata pē mei ʻapi. Ke fakamahino, ko e lotu ʻoku kamata pē mei he fāmili. Pea ka lelei ʻa e fāmili, ʻe lelei ʻa e siasi. Pea ka lelei ʻa e fāmili, ʻe lelei ʻa e fonua. Pea ʻikai ngata ai, ʻa e koloa pea mo e tāpuaki ke fakautumauku, pea fai hono fakavaʻe he tamai pea mo e faʻē. Pea ʻikai ngata ai hono fatuʻaki ʻa e koloa, ke kamata pē pea mei ʻapi, ʻa e koloa pea mo e tāpuaki hono malangaʻi ʻa e folofola ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻOtua, mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, mau hū tōtōaki atu ki he ʻAfiona, ke hoko mai ʻa e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa Hoʻo ʻAfio ki he ngaahi vīsone kotoa pē ʻa e siasi, ʻi hono malangaʻi ʻa e folofola ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻo fakafou mai ʻi he fineʻeiki faifekau, meʻa pē ʻoku mau hanga atu ʻe ʻOtua. Fai tāpuekina ia, kau mai fakaivia ʻa Hoʻo ʻAfio, ke fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē he siasi ni, ʻi he ʻaʻahi kakai, kau mai ngaahi ngāue kotoa pē he ʻōfisi, pea ʻikai ngata ai hono malangaʻi ʻa e folofola ʻa Hoʻo ʻAfio, meʻa pē ʻoku mau kole atu, fakaivia ia ʻaki haʻo kelesi, ka tuku ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona ʻi he ngāue kotoa pē kuo ne fai. ʻOtua, mau hūfia atu ʻa e setuata pea mo e poupou ʻoku fai. Pea ʻikai ngata ai ʻa e ongo setuata mālōlō, kau mai ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻOku lotu atu e lotu ʻo e hoʻatā ko eni. Fai tāpuekina, pea fakamonūʻia ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. ʻOtua, mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, meʻa pē ʻoku mau kole atu, ongo ʻapi mamahi, pilīsone kau mai falemahaki, kau mai kinautolu ʻoku fōutua he kolona, meʻa pē ʻoku mau kole atu ʻe ʻOtua, ʻa e fai fakamoʻui ʻa Hoʻo ʻAfio, fakafou mai e kau toketā mo e kau neesi. Mau meʻa ai ʻa e faitoʻo ke faitoʻo ʻaki ʻa e faingataʻa ko eni kau mai he fōutua ko eni. Pea mau hū tōtōaki atu kiate koe, ko koe ia e toketā lahi, pea ko koe ia naʻa ke ngaohi kimautolu pea mei he efu ʻo e kelekele. ʻOku ʻikai puli ha meʻa ʻe taha ki homau sino ni ki he ʻAfiona, ki he toto pea mo e uoua, pea ʻikai ngata ai mo homau kakano ni, kuo ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona. Ka ʻoku mau hū tōtōaki atu kinautolu ʻoku faingataʻa, nau fakautua he mahaki ko eni, ke aʻu atu e fai fakamoʻui ʻe Hoʻo ʻAfio. Mautolu ʻoku mau kei hao ke kau mai e Laumālie ʻo Hoʻo ʻAfio ʻo malu moʻui maʻa kimautolu. Mo kinautolu he pilīsone na, kei fakapoʻuli honau loto mo honau laumālie, pea kei ʻāvea hono tataki kinautolu ʻe he tēvolo. Ke aʻu loto atu e lotu ʻo e maama ʻa e ʻAfiona, ke fakamaama honau loto mo honau laumālie. ʻI ai pē ha taimi kuo fai ai ha ʻatā, pea foki ki ʻapi, pea fai ha liuʻanga e moʻui, ʻo foki ʻo muimui ki he ʻAfiona, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻenau moʻui. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, mau hūfia atu e ngaahi fatongia kotoa pē ʻa e siasi, ngaahi vīsone moʻui ki he kahaʻu, ke kau mai e Laumālie ʻo Hoʻo ʻAfio, hono malangaʻi ʻa e folofola ʻa Hoʻo ʻAfio, kau mai ʻa e ngaahi polokalama kotoa fakalaumālie, fakafou atu e ʻinitaneti kau mai ʻa e Facebook, ke aʻu atu ki he ngaahi fāmili ʻo e siasi, pea ʻikai ngata ai, ke aʻu atu kiate kinautolu ʻoku fanongo mai he ngaluope, ke hoko e folofola ʻa Hoʻo ʻAfio, fai tāpuekina pea fakamonūʻia ai kinautolu. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, mau foaki atu ʻemau moʻui, pea mo e luva atu ʻemau koloa, luva atu mo ʻemau fānau, pea ʻoatu pea mo homau kakato kātoa, ke fakakakato ʻaki ʻa e ngāue ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻIo, meʻa taʻetaau pē moʻoni hono uke pē sia, ʻoua ʻEiki ʻe momoi, he ko eni homau ngataʻanga. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, mau foaki atu homau kakato kātoa mo homau ʻosi ʻasingamālie, ke fakakakato ʻaki ʻa e ngāue ʻa Hoʻo ʻAfio. Ngaahi meʻa kotoa pē teʻeki ke aʻusia he lotu vaivai kuo hake atu, mau kole ke fakakakato pē mei langi na. ʻO feia muʻa ʻOtua ʻo fanga tali kimautolu ko hoʻo fānau, ʻia Sīsū Kalaisi ka ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Lēsoni lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hā ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 14 e vahe, veesi 22 ki he 33. Mātiu vahe 14, veesi 22 ki he 33, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ne hanga leva ʻe Sīsū ʻo fekau fakamālohi ki he kau ako ke feimoheka ki he vaka, ʻo muʻomuʻa ʻiate ia ki he kauvai, lolotonga ʻene tukuange ʻe ia ʻa e kakai. Pea hili ʻene tukuange ʻa e kakai, naʻa ne ʻalu hake ki he moʻunga fakaeia pē ke lotu. Pea ʻi heʻene efiafi poʻuli, naʻa ne ʻi ai toko taha. Pea ko e vaka kuo aʻu ki he vahaʻamālie, pea faingataʻaʻia ʻi he peau, he naʻe tokai ʻa e matangi. Pea ʻi hono 4 ʻo e uasi ʻi he pō ko ia, naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻoku ne hāʻele ʻi he tahi. Pea ʻi he sio kiate ia ʻa e kau ako, ʻoku ne hāʻele ʻi he fukahi tahi, naʻa nau puputuʻu, ʻo nau pehē, Ko e faʻahi kehe, pea nau fekekeʻi, ko ʻenau manavahē. Pea lea leva ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Fiemālie pē, ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. Pea tali ki ai ʻe Pita ʻo ne pehē, ʻEiki, kapau ko koe, fekau ke u ʻalu atu ʻi he fukahi vai. Pea ne pehē, Haʻu pē. Pea hifo ʻa Pita mei he vaka, ʻo ne hāʻele ʻi he fukahi vai ke ʻalu kia Sīsū. Ka ʻi heʻene tokanga ki he mālohi ʻo e matangi, naʻa ne ilifia ai. Pea ʻi heʻene kamata fakatoutou mo loto hifo, naʻa ne kalanga, ʻEiki, fakamoʻui au. Pea mafao atu leva ʻe Sīsū hono nima, ʻo puke ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tui vaivai, ko e hā naʻa ke tālaʻa ai? Pea ʻi heʻena heka ki he vaka, naʻe tālolo ʻa e matangi. Pea ko kinautolu naʻe ʻi he vaka, naʻa nau tūʻulutui kiate ia, ʻo nau pehē, Tā ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua koe. Hono ngata ia. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola māʻoniʻoni kuo tau lau ʻi he hoʻatā ni. ʻĒmeni. Before our sermon delivered by Lavaka Malakai, I want to share a few words of the same passage in English to our youth and Sunday school. The passage that was read beautifully by Meleane Malakai comes from Matthew chapter 14, verse 22 to 36. And it talks about Jesus walks on the water. This story comes after Jesus fed the 5,000 people plus with two fish and five bread. And Jesus knew that they needed a time together. So he demanded his disciples to get into the boat and go while Jesus went up to the mountain to pray. And when the disciples were out in the sea, in the middle of the night, there was a storm. And what happened was they were so worried, they were so afraid, and all of a sudden they looked out, they saw Jesus walking on the water. At first, they thought was a ghost. But Jesus said immediately, "Take courage, it is I. Do not be afraid." That is verse 27. And Peter replied from the boat, "Lord, if it's you, tell me to come to you on the water." And Jesus said, "Come." So Peter got out of the boat and he started walking on the water and come toward Jesus. But when he started looking at the wind, he was afraid and beginning to sink. And he cried out, "Lord, save me." And immediately Jesus reached out to his hand and caught him, "You of little faith." And Peter said, "Why did you doubt?" And he said to Peter, "Why did you doubt?" And when they climbed into the boat, the wind died down. Then those who were in the boat worshiped Jesus, saying, "Truly, you are the Son of God." This story reminded us that we have been through storms of life. But there are three things that I wanted to share with you, youth and young people. When you are in a storm of life, first, Jesus knows better than you know yourself. After the feeding of the 5,000, Jesus sent the disciples because the crowd, after eating a lot, after fulfilled their hunger and saw the manner, the miracle that Jesus did of feeding the 5,000, the crowd, the whole crowd with two fish and five bread, they wanted Jesus to be their leader. But Jesus doesn't want that. Jesus has another purpose, and Jesus wanted his disciples to spend more time and focus on doing ministry. So the disciples agree with the crowd to have Jesus stay so they can promote him or force him into their king or their leader, because they saw what Jesus did. But Jesus said, "No, let's get out of here." So he compelled his apostles to get into the boat and send them away. Jesus knows what is best for you. You may go through storms of life now, but Jesus used those storms to develop and to shape you and to form you to a better person in the future. Secondly, Jesus is praying for you when you're in the middle of the storm. Jesus sent his disciples out and he went up to the mountain to pray for you. How beautiful that you are there because your parents are praying for you. The church is praying for you, young people. You may be out there making your own decisions and making your own choice, but guess what? Your mother is at home praying for you. Your family is praying for you. The church is praying for you. So Jesus was praying for the disciples while they out there out in the sea. And thirdly, in the midst of the storm, Jesus will come for your rescue. You're not alone in the midst of the storm. You may go through life with hardship, suffering, pain, hurt, uncertainty, but know that Jesus is always there to take care of you and to love you. When they were in the midst of the storm, out in the sea, and they were so scared, they looked out and they saw Jesus walking on the water. At first, they saw was a ghost, but Jesus said, "Take courage. Do not be afraid. It is I. Don't be afraid." And Peter, "Is it you, Jesus? Let me come." Sometimes we test Jesus by doing things that to see if it's really Jesus or not. And Jesus said, "Come." And when Peter stepped out of the boat, he started walking. And guess what? He started looking around at his friends, at the winds, at the sea, the waves, and he started to sink. When you're in the middle of the storm, remember, God has a purpose for you to go through such storms, because those storms will shape you, develop your skills, your talents, and whatever you're going through today, you're not alone, for God is with you. So youth and young people, our children, always put your trust in Jesus. And whatever come before you, you know that your parents are praying for you. You know that everybody praying for you. You're not alone. And surely Jesus is praying for you and walking with you and talking with you. God is with you in the midst of the storm. ʻOfa atu fānau toʻutupu, pea fakatauange pē ke hoko ʻa e pandemic ko eni that may stop you from being in school and doing things that you're looking forward to. But remember, all this happening, all these pandemics, this isolation, it's the storm that help us to bring us closer to Jesus, put our faith and trust in him, and love God and love others. Just be grateful and be good, be content, but most importantly, to put your trust and your faith in Christ. Amen. ʻOfa atu ki he toʻutupu, pea mo e fānau. May God bless each and every one of you as you return to school next week. Let us pray. Gracious and loving God, I'm so grateful for this Sunday as we prepare our young people and our children to return to church, to school. I pray, oh God, that you bless each and every one of them. I know they're going through storms right now because everybody looking forward to return to school, to participate in sports, and to learn as much as they could, because they have so much planned for the future. But you know better than we know, oh God. Let us be faithfully put our faith and trust in you. Be courage to know that God is with us. Bless our children and our young people. Give them strength. Give them the power of your Holy Spirit to guide and lead each and every one of them so they make a wise decisions. And we pray for your godly wisdom, that they always come to you, oh God, when they make a decision. Abide in them, oh God, and protect them from any waves and winds that tempted their lives to remain focused on you, oh God, for you are with us. Bless our parents so we continue to be faithful and put our trust in you as we pray for each other and pray for our community and we pray for our world. In Jesus' name we pray. Amen. ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻImanuela ʻiate kitautolu. Tapu kia ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho, kaeʻumaʻā e kahaʻu ʻo Tonga. Tapu atu kia Patuʻihuo, kaeʻumaʻā e kau matāpule. Tapu atu ki he faifekau, Toketā Kalesita ʻUluave Tuʻifua, kaeʻumaʻā hono fāmili. Tapu atu ki he Sētuata, Viliami Toʻia, kaeʻumaʻā hono fāmili. Tapu atu ki he ongo Sētuata mālōlō, Ikuvalu Tahafe kaeʻumaʻā Tuʻipulotu Holoaki, kaeʻumaʻā hono ongo fāmili. Pea pehē ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi, pea aʻusia ʻetau fānau ʻi he ʻaho ko eni. Talangata ʻe tuʻa ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakoloa ʻa e monū kuo fakakoloaʻi ʻaki au ʻe he kaunanga faifekau. Ka ʻoku ou lau koloa mo lau monū, pea mo hoku kiʻi fāmili, ʻi he faingamālie ko eni ke fai ai ha poupou fakalaumālie maʻa kitautolu. Ko e lēsoni malanga, ʻe fai mei he malanga ʻo e ʻaho ko eni, toʻo pē ʻa mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 14, pea ko e konga kimuʻa ʻo e veesi 31, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea mafao atu leva ʻe Sīsū hono nima ʻo puke ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tui vaivai, ko e hā naʻa ke tālaʻa ai? Pea mafao atu leva ʻe Sīsū hono nima ʻo puke ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tui vaivai, ko e hā naʻa ke tālaʻa ai? Ko e lēsoni ke fakamaʻunga ki ai ʻa e kiʻi malanga ʻo e hoʻatā ko eni, ʻoku pehē hono fakalea: Ko Sīsū ʻoku ne maluʻi kitautolu he ʻaho ʻo e faingataʻa mo ʻetau tui vaivai. Ko Sīsū ʻoku ne maluʻi kitautolu he ʻaho ʻo e faingataʻa mo ʻetau tui vaivai. Talanoa ʻo e ʻaho ko eni, ko e talanoa ia ʻo e hāʻele ʻa Sīsū he fukahi tahi, pe ko e fukahi vai. Pea ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, ko e hili pē eni hono hanga ʻe Sīsū ʻo fafanga e fuʻu toko 5000, pea ne talaange fakatoʻotoʻo ki heʻene kau ako ke fai mo mou heka ki he vaka ʻo muʻomuʻa ki he kauvai ʻe taha. Pea feinga leva ʻa Sīsū ke tukuange ʻa e fuʻu kakai naʻe fai ki ai ʻa e malanga, pea fai ki ai ʻa e ngaahi akonaki, pea fai pea mo hono fafanga. Pea ʻosi hono tukuange, pea ʻalu ʻa Sīsū ki he moʻunga ke fai ʻene lotu, pea ke fai ʻene fakaʻeia pē. Pea aʻu ki he efiafi ʻi he feituʻu ko ia, ko Sīsū tokotaha pē ʻoku ʻi he feituʻu ko ia. Aʻu ki he taimi ko ia, Kuo aʻu ʻa e vaka ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e Tahi Kāleli. Pea ʻikai ngata ai, ko e fā ia ʻo e houa he uasi. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa e taulua, pe ko e taulama, ko e vaeuaʻanga mālie ia ʻo e ʻaho pea mo e poʻuli. Kuo tō e kiʻi matangi, pea kuo moʻutāmakia e kau ako ʻi he vaeuaʻanga mālie ʻo e Tahi Kāleli. Kuo hāʻele atu ʻa Sīsū he fukahi tahi. Pea he sio mai ʻa e kau ako, naʻa nau manavahē, pea naʻa nau fekeʻikeʻi, pea pehē pē honau loto, ko ha faʻahikehe nai eni. Kae lea mai ʻa Sīsū, mou fiemālie pē, ko au pē. Pea he sio ki ai ʻa Pita, pea pehē atu ʻe Pita kia Sīsū, Sīsū, kapau ko koe, pea ke fekau au ke u ʻalu atu. Pea pehē mai ʻe Sīsū, Pita, haʻu pē. Pea hifo atu ʻa Pita ʻo lue he fukahi tahi, mo e fakamamaʻu pē hono fofonga kia Sīsū. Pea ko e taimi ko ē naʻe hanga ai ʻa Pita ki he peau pea mo e matangi, ka naʻa ne manavahē, pea naʻa ne fakatoutou mo loto hifo ke melemo he ʻōseni loloto. Pea kaila ʻa Pita kia Sīsū, ʻEiki, fakamoʻui au. Pea tō ai ʻetau veesi malanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea mafao atu leva ʻe Sīsū hono nima ʻo puke ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tui vaivai, ko e hā naʻa ke tālaʻa ai? Ko e kaveinga ke fakamaʻunga ki ai e malanga, ko Sīsū ʻoku ne maluʻi kitautolu ʻaho ʻo e faingataʻa mo ʻetau tui vaivai. Talanoa mālie ʻo e ʻaho ko eni. Ka koeʻuhi ko e toki ʻosi pē ia ʻa e sio tonu mo e sio mata ʻa e kau ako ki he mana ʻa e ʻOtua ʻi he kauvai ʻe taha, ʻa hono fafanga ʻe Sīsū ʻa e fuʻu toko 5000, ʻaki e mataʻi-ika ʻe ua mo e foʻi mā ʻe nima. Pea ʻosi ʻenau kai, pea tānaki ʻo ʻi ai ʻa e fuʻu kato fakahūnga ʻe 12. ʻIkai ʻi ai ha tui, ʻikai ʻi ai ha falala mo ha tui kia Sīsū Kalaisi, ko Sīsū Kalaisi eni, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tuku ai pē hono hanga ʻe Sīsū ʻo fakamavaheʻi kinautolu, ke nau ʻalu pē kinautolu ʻia kinautolu. Fakafuofua, fakasiokālafi ʻa e kiʻi tahi Kāleli, ko e tahi Kenesaleti, ko hono lōloa ko e maile ʻe 13, ko hono māukupu ko e maile ʻe 7. ʻOku ʻikai ko ha potu tahi lahi ʻa e potu tahi Kāleli. Ka ko e potu tahi eni kuo anga maheni ki ai ʻa e kau ako, he fai ai e toutai, fai ai e feʻaluʻaki. Ka ko e potu tahi eni ʻoku fefolau holo ʻaki ai ʻa Sīsū ke fai ʻene ngaahi misiona. Ka ko e ngaahi misiona ʻa Sīsū, ko e faiako, ua ko e malanga, tolu ko e fakamoʻui mahaki. Pea ko e taha eni hono fakaeʻa ʻe Sīsū hono angaʻi ʻOtua, he ʻoku ʻikai malava ia ʻe ha tangata ke ʻalu ha tangata, pe ko ha fefine, he fukahi tahi, pe ko e fukahi vai. Ngata pē ʻi he ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku ne lue he fukahi tahi, pea ʻoku ʻikai ngoto ia, he ko e māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko e taʻemalava ʻa e tangata, ʻoku malava ia ʻe he ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Pita, Sīsū, kapau ko koe ia, pea ke fekau ke u ʻalu atu. Pea ko e hifo pē ʻa Pita mei he vaka, ko e fakakaukau ʻo e vaka, ko e kiʻi feituʻu pē ia ʻoku ngata ai hotau fakangatangata. Pea ʻoku fakamatala he vaka, ko e ngataʻanga pē ia ʻo e tangata, pea ko e meʻa pē ia ʻoku tau malava. Ko e feinga ko ē ke tau hopo ko ē ki tuʻa. ʻOku tau hopo tautolu ki he taʻeʻiloa, pea ʻoku tau hopo kitautolu ki he moana ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Hifo pē ʻa Pita. Pea ko ʻene fakamamaʻu ko ē ki he fofonga ʻo Sīsū, pea ʻoku lue pē ʻa Pita he fukahi tahi. ʻIkai te ne melea mo hūfanga he fakatapu. Ko e kiʻi taimi ko ē naʻe kiʻi hanga hake ai ʻa Pita ki he peau mo e matangi, pea naʻa ne hilifia, naʻa ne puputuʻu. Pea kamata ke fakangalo hifo ʻo toutou mo loto hifo ʻa Pita he loto tahi. Siasi, ko e ʻuhinga ia ʻa ʻetau toutou mo loto, mo ʻetau melemo, ko e ʻikai fakamamaʻu hotau mata ki he fofonga ʻo Kalaisi. He ko e fofonga ʻo Kalaisi, ko e fofonga ʻoku ʻofa. Pea ko e fofonga ʻo Kalaisi, ko ia ʻoku ne fakalotolahiʻi kitautolu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau hanga ai ʻo hilifia ki he peau, hilifia ki he matangi, pea ʻoku mahino leva ʻoku ʻikai ha tui, pea ʻoku ʻikai ha makatuʻunga ke tuʻu ai ʻetau tui. Tā e talanoa mālie, fefolauʻaki ʻa e ongo tautehina faifekau, Sione Uēsilē kae ʻumaʻā Sālesi Uēsilē, he vahaʻa ʻo Pilitānia mo ʻAmelika ni. Pea tā ʻena foʻi folau, naʻe tō ai e matangi fakaevaha. Teʻeki ai fakapapauʻi ʻe he ongo faifekau ko eni ʻa hono tali ʻa Kalaisi ki he moʻui. Ka lolotonga e tō e matangi, pea mo e hake ʻa e peau ki he vaka, naʻa na tūtūkina, pea naʻa na manavahē. Ka lolotonga ʻena manavahē, ʻoku na fanongo atu ki he tafaʻaki ʻe taha e vaka, ʻoku vanavanaiki mai ʻa e hiva, pea mo e pasi, pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pehē pē hona loto, ko e faʻahinga kakai fēfē, ko e kakai ko eni ko e kau Molāvia, ko e kakai naʻe fakautu maʻu pē ʻenau tui mo ʻenau falala ki he ʻOtua. Pea pehē pē he ongo faifekau, ko e faʻahinga kakai fē, ʻoku ʻikai ke nau manavahē ki he matangi. Pea ʻikai ke nau manavahē ki he peau. Pea fai atu pē ʻa e folau pea tau fonua. Ko e taha ia ʻena ʻunuʻunu atu ki he kakai ko eni ʻo fai ai e fehuʻi. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke mou ilifia? Meʻa ni ʻoku ʻikai ke mou manavahē? Pea ko e tali ʻa e kakai ko eni, kapau naʻa mau hoko e faingataʻa ko eni ʻo ngoto e vaka, ko ʻitāniti homau ʻapi. He koeʻuhi kuo mau ʻosi tali ʻa Kalaisi ki heʻemau moʻui. Pea taha ia e fakalotolahi naʻe fai he tangata ko Pita Pola, ko e kau taki ia ʻo e folau ʻa e kau Molavia, ʻene fakalotolahi ki he ongo faifekau. Pehē ange mai naʻe afe homau ʻelelo ke mau hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻa kimautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ha toe huafa lahi ia, ko Sīsū pē ʻa e huafa lahi. ʻOku ʻikai ha taha ke tatau, ʻoku ʻikai pē ʻi ai ha taha ke kaunga. Pea ke toʻo pē Sīsū homau ngutu ni, ʻai pē ke fumafaʻa, ke mau lava hono hakeakiʻi ʻa e huafa maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e kelesi ia pea mo e tāpuaki ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. He naʻe tukuange pē ʻe Sīsū ʻene kau ako, pe ʻe anga fēfē ʻa e taimi ko ē ʻoku nau fepaki ai mo e faingataʻa. Pe ʻoku ʻi ai ko ē ha tui, pe ʻoku ʻi ai ko ē ha falala ki he ʻOtua Māfimafi. He ko eni naʻa nau toki sio pē he mana mo e kai mākona, he fai meʻatokoni ʻa ʻitāniti, kuo kai pea mākona, pea toe. ʻA e taimi ʻoku fai meʻa ola pea fai meʻa lava ai ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Taha e kiʻi talanoa mālie, kiʻi talanoa motuʻa pē. Ka ʻoku ou loto pē ke fai e kiʻi talanoa ko eni. ʻE ʻi ai pē hotau akonaki mei ai. Ki he tangata naʻe fononga pea mo e ʻEiki he ʻoneʻone. Pea lolotonga pē ʻene fakavā he sio heʻene misi. Lolotonga pē ʻena fakavā, lolotonga pē ʻena fiefia. Sio hake tangata heʻene misi, ʻoku na fononga he ʻoneʻone. Pea sio hake ki mui, ki he ʻoneʻone ʻoku ʻi ai e vaʻe ʻe ua. Vaʻe taha ʻoʻona pea vaʻe taha ʻo e ʻEiki. Pea aʻu ki he taimi ʻoku sio he tangata ʻoku ne mamahi. Pea aʻu ki he sio ʻa e tangata ʻoku ne puke. Pea ʻoku ne faingataʻaʻia he taimi ko ia. Pea sio hake ia ki he ʻoneʻone. Vaʻe pē ia ʻe taha ʻoku hā ai. Ka ne fehuʻi leva ki he ʻEiki, ʻEiki, naʻa ke ʻi fē ia? Naʻa ke ʻi fē ia he ʻaho ko ē naʻa ku mamahi ai? Naʻa ke ʻi fē ia he taimi naʻa ku faingataʻaʻia ai? Naʻa ku tangi ʻaho, naʻa ku tangi pō, naʻe ʻikai pē ha ia hoʻo tali. Talaange he ʻEiki ki he tangata, tangata, ke ʻilo e vaʻe taha ko ē naʻe hā he ʻoneʻone, ko e vaʻe ia ʻoʻoku. Ko e ʻaho ko ē naʻa ke faingataʻaʻia ai. Ko e ʻaho ko ē naʻa ke mamahi ai. ʻAho ko ē naʻa ke tangi ai. Naʻa ku hanga ʻo hiki koe ʻo hilifaki hoku nima. Siasi, ko e lea ia naʻe fai ʻe Pita kia Sīsū he ʻaho ko eni. ʻEiki, fakamoʻui au. Naʻe mafao atu e nima ʻo Sīsū ʻo puke hake ʻa Pita. Ka naʻe taʻua ʻe Sīsū, mate melemu ʻa Pita. Ka koeʻuhi ko Sīsū ko hono tavi ke tuʻu mai he taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai. Pea ke tuʻu tafaʻaki he taimi ko ē ʻoku tau tui vaivai ai. Kapau naʻe ala ʻa e fefine ʻau toto ki he kapa e kofu ʻo Sīsū, ʻikai ha ʻilo ki ai ʻa Sīsū, ka naʻe aʻu pē ʻa e tui ʻa e fefine ki he loto mo e laumālie ʻo Sīsū. Ka naʻe ongoʻi ʻe Sīsū, ka ne tafoki ki he fefine, ʻalu ā, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea fēfē ai ʻa Pita? Ko e ala atu ʻa Sīsū, pea mo sio atu ʻa Sīsū kia Pita, heʻene faingataʻaʻia mo ʻene taumoloto, ʻo puke hake, pea hiki hake ke fakamoʻui. Siasi, naʻe hangē pē naʻe fakaʻope ʻa Pita. Ka naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū, Pita, haʻu pē. He ʻoku ʻiate au ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻiate au ʻa e fai fakamoʻui. ʻOku ʻiate au ʻa e malava ʻo e taʻemalava. ʻO kapau naʻe humaki mai Pita hoʻo tui, ʻo kapau naʻe humaki mai Pita hoʻo falala kiate au, pea sio fakamamaʻu mai mo ho fofonga, ʻo ʻoua ʻe toe hiki, kae makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi ʻa hoʻo fie haʻu. He ko au Sīsū, ʻoku ou ʻalu atu ke fai ho fakamoʻui. Ko e koloa ia pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Ke fakamahino ʻe Sīsū ʻa hono nima ko e nima ʻofa. ʻA hono nima ko e nima ʻo e mafao mai ʻa e māfimafi ʻa e ʻOtua, ke fakahaaʻi ʻa e koloa pea mo e tāpuaki ʻo e ʻalu mai ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko e tokāteline eni faka-Uēsiliana kae ʻumaʻā faka-Metotisi ʻo e ʻai kakano ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e ala mai ʻa Sīsū kia Pita, ko e ala mai ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e ala mai ʻa Sīsū, pea kuo aʻu mai ʻa e koloa ʻo e moʻui, koloa ʻo e māfimafi, koloa ʻo e lāngilangi. He ko e nima pē ko eni naʻa ne hapai hake ʻa e mataʻi kae ua mo e foʻi mā ʻe nima ki he ʻOtua, pea fai hono lotuʻi mo hono hūfia. Pea naʻe hā e mana ko ia ʻi he fiu hono kai e meʻatokoni, pea fiu hono tānaki, pea feʻunga mo e kato fakahū ʻe 12. Ka koeʻuhi kuo taʻimālie ʻa Pita, he mafao mai ʻa e toʻukupu ʻa e ʻOtua ke hiki hake ia mei he mate, ke fai hono fakamoʻui. Ko e loloto ʻo e vai mo e tahi Kāleli, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻe mita ʻe 500 tupu. Ka tau sio ange ki he fuʻu teleʻa mo hono loloto, naʻe mei tautakele ai ʻa Pita. Ka koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mafao mai hono nima ʻo ne puke ia. Pea ko e lea ia naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe fai kia Pita, ʻa e tui vaivai. Ko e hā naʻa ke tālaʻa ai? Ka koeʻuhi siasi mo kimoutolu ʻoku fanongo mai he ngaluope, ko e meʻa ʻoku fokoutua ai ʻa Pita, meʻa pē ia ʻoku ke fokoutua ai, pea u fokoutua ai au. ʻA e meʻa ʻoku tau matavaivai ai. Ko e ʻuhinga ia e toe kaila ʻa Pita, ʻEiki, fakamoʻui au. Kehe ia mo e talaloto ʻa e kau Molāvia, kapau naʻe ngoto e vaka, kuo pau ʻa hēvani mo kimautolu, he kuo mau ʻosi tali ʻa Kalaisi ki heʻemau moʻui. Ko e ʻuhinga ia e tui vaivai. Ko e ʻuhinga ia e tālaʻa. He ʻoku teʻeki ke nau tali ʻa Kalaisi ki he moʻui. Muimui pē ʻo sio he kaimana. Pea muimui pē ʻo sio ki he fai fakamoʻui ʻa Sīsū. Pea sio tanu he ʻaho ni ʻi he lua he fuʻu tahi. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo akoʻi ʻa Pita pea akoʻi kitautolu ʻoku tau fanongo ki he malanga ʻo e lēsoni he ʻaho ko eni. ʻIkai te u lava ʻo fakahalaki, tatau pē ʻa Pita ia mo kitautolu. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ilifia ai ʻa Pita, ilifia ki he mate. He ko e fehuʻi ko ē ʻoku fai, ʻoua pē ʻoku tau mate he ʻaho ni, fē feituʻu te tau ʻalu ki ai? Ko e tali ko ē ʻa kinautolu ʻoku teʻeki ai ke fakapapauʻi ʻa e moʻui, heiʻilo. Ka ko e tali ko ē ʻa kinautolu kuo nau tali ʻa Kalaisi ki he moʻui, ko ʻitāniti homau ʻapi, ko hēvani homau ʻapi, ko palataisi ʻa homau ʻapi. Pea ko e ʻuhinga ia e tui vaivai. Pea ko e ʻuhinga ia e tālaʻa. He kuo ilifia ange ia ki he peau. Ilifia ange ia ki he matangi. Siasi, kaeʻumaʻā e kau fanongo, mahuʻinga ke tau ilifia kia Sīsū. Ko Sīsū ʻoku ne puleʻi ʻa e mate mo e moʻui. Pea ʻikai ngata ai, ko Sīsū ʻoku ne malava ke tāmateʻi hotau sino, tāmateʻi hotau laumālie. Tokotaha ia ke tau mate manavahē ki ai. ʻOku aʻu pē ki ha taimi kuo tau ilifia ki he fuʻu tahi, tau ilifia ki he matangi, meʻa ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Ngaohi ʻa e tahi, ngaohi ʻa e matangi, kuo ilifia ki ai e faʻahinga ʻo e tangata. Ka koeʻuhi ko e ʻikai ha makatuʻunga he loto mo e laumālie ʻoku uki kitautolu he ʻaho fakakoloa ko eni ke fakapapauʻi ʻetau tui. Lea tatau pē eni mo e lea naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako heʻenau matangia he tahi Kāleli. Sīsū, ko e mohe pē ka tau tuʻutāmaki. Ko e ʻā hake ʻa Sīsū, fehuʻi ki he kau ako, ko fē homou tui, ko fē homou tui? Toki hanga ʻe Sīsū ʻo taʻofi e matangi. Pea lea ki he tahi, longo, ʻoua ʻe momoʻi, ngū. Sio ange, mahuʻinga ke tau tokanga pea tau ilifia pea tau manavahē kia Sīsū. ʻOua ʻe ilifia ki he matangi, pea ʻoua ʻe ilifia ki he tahi, he ko e meʻa ia ʻoku pule ki ai ʻa Sīsū. Taimi lahi, ʻāvea ʻetau fakakaukau, pea hēhētuʻu he ngaahi mālie ʻo māmani mo hono koloa. Kae ngalo ʻiate kitautolu ko e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni, ngaohi ʻe he ʻOtua ke tokoni mo poupou mai ki he fononga ʻa e tangata. Ka naʻe hanga pē he ʻOtua ia ʻo fakahinohino ki he tangata, ʻai pē ke kei māʻolunga pē ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Ko e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni, fakaongoongo ia ki he ʻOtua. He naʻe ngaohi pē ʻa e tangata, ʻave ki he ngoue ʻi ʻĪteni, ke tauhi mo ngoueʻi mo maluʻi ʻa e fakatupu ʻa e ʻOtua. Ko e mālie ʻo e talanoa ko eni. Taimi ko ē naʻe heka hake ai ʻa Sīsū pea mo Pita ki he vaka, ko kinautolu ko ē naʻe ʻi he loto vaka, naʻa nau tūʻulutui ʻo punou kia Sīsū. Pea ko ʻenau lea eni, mau toki ʻilo eni, ko koe pē ʻa e ʻAlo pē mei he ʻOtua. Ko e koloa ia pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku tokanga pē ʻa Sīsū ke ʻosi pē ʻene fai ha mana, pe ko e fai fakamoʻui ha feituʻu. Pea ʻoku loto pē ʻa Sīsū ke hiki atu ʻene ngāue ki ha feituʻu, ke fai mo fakamafola ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua. Ka koeʻuhi ko e koloa ia pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni, ʻoku akonaki kiate kitautolu mahuʻinga ʻa e ivi pea mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Fakafou mai ʻia Sīsū Kalaisi. Kau ʻa Pita he tangata he kau ako. Fakapehē pē he tokolahi ia ko e tangata ʻohoʻohomuʻa. Ka ʻikai ngata ai ko e tangata ʻoku loto tō vave. ʻIkai ngata hono fakafisingaʻi ʻa Sīsū. Tali hala ki Sesalia Filipai, ko hai au he lau ʻa kimoutolu? Tali ʻa Pita, ko e Mīsaia ʻa koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e ʻaho ni, ʻilo pē Pita ko Sīsū, pea ne lea kia Sīsū, fekau au ke u ʻalu atu. Pea ʻoku hoko pē he talanoa ko eni ke hanga ʻe Pita ʻo ʻomi ai ʻa e akonaki kiate kitautolu, ko kitautolu ko Pita ʻatā ʻa e anga ʻetau moʻui. Taimi ni ʻoku tau ʻohoʻohomuʻa pē, ʻikai fai ʻaki ʻa e loto mo e laumālie ke tatau pē ʻetau lea mo ʻetau ngāue. Ke tatau pē hotau ngutu mo hotau tuhu. Ke ʻai pē ke tatau ʻetau tōʻonga moʻui mo e meʻa ʻoku tau lea ʻaki. Meʻa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa Sīsū he ngaahi kosipeli. Pea ko e fehuʻi pē eni ia ʻoku faʻa ʻeke he ngaahi kalasi ʻaho. Pea ko e fehuʻi pē eni ia ʻoku faʻa fai he kau faifekau kiate kinautolu. ʻOku tātātupu ʻenau moʻui kae hiki mei he maama ko eni. Pea ko e fehuʻi ʻoku faʻa fai he kau faifekau ki heʻene fanga sipi, fēfē hoʻo teuteu fakalaumālie, pea ʻamanaki ke ke hiki? Ka ko e ʻuhinga e fehuʻi ko ia, ko e loto mo e laumālie ʻa e faifekau ʻoku tokanga ki he sipi, kuo ke tali ʻa Kalaisi ki he moʻui pe ʻikai. Ka ko e fehuʻi ʻoku faʻa fai he tau kalasi ʻaho, fēfē moʻui fakalaumālie e ngaahi kalasi ʻaho? Ka ko e fehuʻi ko ia, fēfē hoʻo vā pea mo e ʻOtua? Kuo ke tali ʻa Kalaisi ki he moʻui, kuo ke tui kia Sīsū Kalaisi, ko ia hotau Fakamoʻui? Ko e meʻa pē ia naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū, puke hake ʻa Pita, pea ʻoange ki ai e fehuʻi mahuʻinga taha. ʻA e tui vaivai, ko e hā naʻa ke talaʻa ai? Siasi, kaeʻumaʻā kau fanongo, kapau ʻoku kei veiveiua ʻetau tui mo e fakapapauʻi ʻetau moʻui, pe ʻoku ke tali ʻa Kalaisi ki he moʻui, ko e fakalotolahi ia mo e fakaafe ʻo e ʻaho ni. Fakataha pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻo e malanga ʻo e efiafi ko eni. Ko Sīsū ʻoku ne maluʻi kitautolu, ʻaho ʻo e faingataʻa mo ʻetau tui vaivai. Lolotonga ʻetau tofanga e fokoutua kolona ʻo e ʻaho ni, tokolahi pē kau Kalisitiane ia kuo veiveiua e tui, pea ʻikai ngata ai ʻoku kei tālaʻa pē ʻa e moʻui. He koeʻuhi kuo lahi e mate, pea ʻalu e fika ia ʻo e kau fokoutua ke toe lahi ange. Siasi, kau fanongo, kapau ʻoku ke ilifia ki he mate, kapau ʻoku ke ilifia ki he puke, fakamanatu atu, ʻoku teʻeki ke tali ʻa Kalaisi ki he moʻui, ka ko e fakaafe ia ʻo e efiafi ko eni. Tali muʻa ʻa Kalaisi ki he moʻui. Pea ʻikai ngata ai, kae fakapapauʻi ʻa ʻitāniti moʻou. Ka ko e fakaafe eni ia kiate au, ke fakapapauʻi ʻeku moʻui, ke u tali ʻa Kalaisi ki heʻeku moʻui. Pea ʻikai ngata ai, ʻa e koloa pea mo e tāpuaki he fononga ʻoku tau fai. ʻA ko ʻetau faingataʻa, ko Sīsū pē. ʻA ko ʻetau tui vaivai, ko Sīsū pē. Pea ko e mālohinga ia ʻo Pita, pea ko e toe moʻui ia ʻo Pita, ko e nima ʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne hiki hake pea mei he mate, kaeʻumaʻā e faingataʻa ʻo e Tahi Kāleli. ʻIo, tau tali muʻa ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Hoko ʻa ʻitāniti ko e koloa, ko e tāpuaki. ʻO hangē ko e veesi fakaʻosi ʻo e malanga ko eni, ko kinautolu kātoa ʻi he vaka, naʻa nau tūʻulutui kia Sīsū. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e tukulolo. Ke kei ʻOtua pē ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻi ai e ʻofa. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻi ai e moʻui. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻi ai ʻa e taʻengata ʻo e meʻa kotoa pē. ʻIa ko ʻenau lea ia. Ko koe, ko e ʻAlo pea mei he ʻOtua. Ko e fakaafe kiate kitautolu. Tau tukulolo. Tau tūʻulutui. ʻO lotu mo hūfia ki he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Pea tau lea, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, naʻa ne tuku ʻa langi pea mo hono masani. Kae foaki mai hono ʻosiʻosingamālie ʻia Sīsū Kalaisi. Ke pekia he funga kolosi, ka ke hao ai. Pea u hao ai. Tali muʻa ʻa Sīsū Kalaisi, ka ke hao ai mo ho fāmili, ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Amen. ʻetau kelesi, pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻiate kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻEtau kelesi,